Dance with me, but babe, that's what I need. Please now, just this once. Dance, babe, dance, baby. You don't wanna sing with me, but babe, that's what I need. Please now, just this once. Sing, baby. La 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 la. Sing, baby. La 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 la. Come now, do this just for me. Uyaphi? Hayi, ngijika la kukhona. Uphithile shem, ngicela, ngiyacela. Ngiyathenga. Hayi, khululeka, utamkhipha, okay, available. Nini, ngasikhathini? Isikhathini? Yebo phela. Isikhathi sani manje? Kanusho kuthenga into Kahle kuwini. phela manje. Ngiyacela shem, ngiyacela shem, ngilokuda nginaso isikhathi goga yikho. Goga ke. Uyathi ngesikhathi ngihamba ndani. Nakakhala kimi usukuba. Nakakhala kimi. Ngiyacela MJ shem, ngiyacela shem, ngiyacela shem, Okay, ngiyacela. yathi kuthini? Asengihambe ngijikele ngiyakhona. Uphithile Eh, phela. ngiyafuna ukuthi hambe ngiyawungeke. Ngiyacela Awume. shem. Lalela. Yathi kuthini? Asiyicethe la yonke le nto. Kumele la ngiyabuya mina yabona. Okay, ke ngimele ngimugeze. Yogeza. Yebo, nginokuphethela. Ngikhona ngita khona la gudane ngiyabuya. Yini inkinga yakho? Ngicela shem, ngikuphethele, ngicela shem. Asabe, asabe. Man, man, man. Lokuphakela ekhaya. Bangiphakela. Yebo, ngilethele ngasikhathini. Yini? Kudla. Kudla konje. Ngiyadima sama kuyachuna ke. Lalela kakhona ngama wakho lokuthuna ngeke ngihambe yalo ngidawubuya lana. Uya wena. Ngita khona lana nje ngiyakutshela kanje akufa yini. Wena. Unganikela mlamva wakho. Ngeke phela nikele emlonjeni. Sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Hayi ngiyaphila nami. Wahlala wedwa kunenjani? Ngiphumile. Uphumile. Ungahlala kunjani? Ngahlala phansi musa. Yebo, ngahlala phansi. Awusho. Angibani nje igama wena. Gama lami ngi-Angel. Angel. Oh, hayi mina ngi-MJ. Ngihlala kule egeni. Ngisinami ngiyathi ngiyawo nje yabona. Nami sengidibana nawe. Awusho. Awunenombolo yakho. Itainta inombolo yami. Ngicela, ufuna satani nje. Aso sinawe uhlala local yabo. Manje singathi siphuma sicheckana nje sifuthelana yabona. Sizoceda lokho lokho. Noma bangaka nje wafuna leyami nombolo kodwa mina ngibona nje nawe angibona emehlweni. Lalela. Akuyi ngaloko yabona. Mina into yangithena ngikubona ngavele ngakuthanda. Manje bengifisa kwangathi bengingaba nenombolo yakho ukuze mina nawe siqwadana kangcono. Maybe besinga try something out yabo. And futhi nje Ngoba bafana ne. lalela. Mina I'm not everybody yabona. Mina ngiyintwana mina ngithanda wena yabo. And la lokishini nje kude lo muntu nomuhle njengawe ngingambona. Lokisho. Ngihlala ngivamile ukuthi abantu bahlazile ngibahle kakhulu. Mina nje ngihlala emacandeni. Uyabona noma ngabe bangaba khona la kuthiwa bahle bahlale eceleni but imikhathi yabo ibonile. Uyabona? And wena ngiyakubona ukuthi outside na inside right. And mina ngihlobo lokuthi ngifuna ukuba nayo. Not labantu balana labathenza imali. Ngihlobo nomhlobo nomuhle ngisakwenzela ini. Lingaphandle lakho alisho lutho, lokhu umgcwanya ingaphathi ukuthi wena ulithanda kangakanani, thina ulithanda kanjani. Iloko lokumgcobo, iloko lokubalulekile kuphela. Yabo. Okay, ngiyakuva. Yeah, so uyanginika mos inombolo. Yebo, ngiyakunika inombolo. Okay, 7 76 yes 52 52 98. Shiphe ngibani ukuthi MJ? MJ. Hayi, sengiyakuseva isindlelo semaphupho wami. Yeah. Behlanya MJ yayibehlanya. Uthenghlanyisa. Uthena nje mfana ngaboni leya. Uthena nje mfana ngaboni yadelela nyama. Abathengela You don't wanna dance with me, but babe, that's what I need. Please now Alright, just hayi ngiyabonga ke nenombolo yakho yabona. Yeah, ngicansile lapho story. Mhlawumbe ukhona utakubiza ngalo mosizana. Ayikho into ayibiza ngayo. Good. Hayi futhi ndakufonela yabona. Okay, bongifonela. Yeah, ngisafuna ukujika la khona ngifuna ukuthatha. Ngibamba lo engilokwa ngiyabamba shini ngiyabamba. Ngeke ngiyele mina mina. Ngiyele mina. Ngeke. Nona Angel. Angeli. Yini? Iphela iphatha yami. Seyini imfuthu yakho lengibani? Uphathisani? Ngabe uhlelana nalaba wabani? Wabani? Angimodi phela mina ukuthi Amatini, amatini. Abakangitsheli ukuthi Ufuna la kuwaboni nje. Bekangivusela. Wena kuthi mina ngimuhle ngilawukile wathi bona kuthi umubi phela wena. Angitadi mina ukuthi njani. Ha? Ngendlela ukuthi ude ngimuhle. Utshele nje ukuthi angakukhulumisi ibe yini? Ngithi ukutshele kuthini? Okay, ndomtshela ukuthi angikhulumisi. Ngithi ukutshele kuthini? Angikhulumisi. Ehhe. Imvuku yami. Imvuku yami. Ngabona ukuthi uhamba ngani. Suka. Ngilanze impahla yami eba yini? Ngiyolanza impahla yami. Suka. Mntanami kukhona ukukhanya ngale kwentaba, kancane kancane ngiyayibona imisebe yelanga. Mntanami uyazi kuhlwile la ekhaya, ngikhathazekile, angazi solala sidleni ntambama. You don't wanna dance with me, but babe, that's what I need. Please. Wona umfundi watoshaya nje, watoshayela umfana. Maye benginephisi, ngimfune kumbuka nje lo mfana loya. Angimfuni. Ngile nje afa basemadolobheni banje. Banjena nje baqala ukuthi asihlanganisa tinhloko. Ha. Angifuni nje. Sewubukeni. Kumdlisile lokho, kumdlisile. Yena ubuya khona phinzi. Ngeke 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 ngeke. Uyakuye vele. Lezi zakho zemhlabeni wani? Ufuna nje? Ufunani? Unenjani manje? Ufunani? Ufuna ukushaya intombi yakho nihlale nato le emadolobheni. Hayi kahleni. Ufuna nje la kimi. Ungangilalelisi la itelo wangilalelisi. Ungangilalelisi. Intombi yakhe ifikile lana. Yaze sisanje nempela yami ekhamba lana. Yafuna ukungishaya. Yathi mina sesemvodza yayo. Ntombi yami. Kahle bo. Ngubani ntombi lokhuluma ngayo? Uyati iphone intombi yakho. Uyayati. Akusilo Slender. Ngidamatingani mina ngoba phela ngiboni. But nje ukhuluma kakhulu vele nje bafuna ukungishaya kabi kabi. Lalela. Yeah, ungithinti, ungithinti, ungithinti. Mana phela. mana. Ungangithinti. Lalela. Lalela. Ngiyambona lo muntu okhuluma ngayo. And ngingamake sure ukuthi ngiyayilungisa yonke lento leyenzekile. Ngithembe ngani mina? Ngoba phela mina ngikhona etilweni. Ngithembe ngani? Uyati ukuthi nje kube nzima kwani ukuthi ngikhole lokhu kuhamba kwami lokhu lokhu. Ngoba ke ninetinyawo 10 nemehlo. Awu kahleni. Ngeke ngikhone ukukuthemba. Ngiyacela ukuthi angikuthembe. Kwase kwentekani emva kwakho? Khululeka. Themba mina. Ungithinti. Angifuni nje ukukuthemba. Awufuni. Angifuni nje Kahle ukukuthemba. sengixoxa ngikuthemba. Ngikuthembisa. Angiyifuni le drama mina. Ngiyayilungisa. Uyati ukuthi nje ukhaze impilo yami nekuthula kwani. But ngiyayilungisa khululeka. Ngithembe. Khululeka. Mina ngithi ngizawela. Hayi lo muntu umuntu. Wena wethu ungabheki labanye eceleni nami kude la ngidabukela. Ngiyangithembisa ukuthi intombi yakho angayibuyi. Ungangilethi intombi yami mara ngiyakuthembisa ukuthi angeke asabuye. Ya? Enjeni? Enjeni? Uye futhi. Enjeni? Hayi mani nawe MJ nguwe yalo ngibatako nyalo lana. Indaba yakho njena. Awu MJ ke phaphani. Wena solo njena kanye. MJ kanini? Ngithina wena ngaludalana MJ. MJ khona ungithembisa MJ into into kubi mina wena udalana kanye. MJ. Malini kahle kahle lo. Yes. Abe MJ ungenda njani wena impela njena? Ngithi boss mina ngiyakuthanda kena. Uthanda ini? Uyento nje phela njena. Lapho nayibona nekubona Mosa. Okanye nayibona kuthi ngwentani mina nyalo. Okanye mina ngiyambamba nyalo. MJ. Mina ngiyamsaba lo sisi lona. Mani biza phela mani mani mani. Awume kumbitana nje. Eh na umuntu vele Manje unayiboni. ngiyamkhomba. Unayiboni wena ufuna nakuye vele. Ufuna ngifune wena. Yebo ngiyabona mina Ngoba ngikahle wena Mosa. Mina ngiyabona phela. Uyadile kumele ngakhesela lo. Usakasiphephethi njengawe kakhulu lo Okay, nokhuluma kancane ke Unjani? MJ nokhuluma Angisho ukukhuluma kakhulu as ivolume la speaker wena udlala behavior yakho. Ngidoshintsha phela MJ ngonto ngifundisa ukuzoshintsha njani phela. Ngidoshintsha phela ngonto ngifundisa wena uthi ngente Fundiswa njani. ngithanda ungafundiswa mina. Ngicela shem. Suka la. Suka lana. Ngitshelele mos ngikuthanda yini inkinga yakho wena? But babe, that's what I need. Please now just Ngicela ungayinaki. MJ uyambona ukuthi uyangeza. Yebo. Ngicela ungaphitheni. Mina ngithanda ngikutshelile nje. Yebo. Ngiyacela. Ngixolela mos. Ngikubiza. Ngithembisa. Ngithembisa sithando sami. Ngithanda wena. I'm unstoppable. I'm a pusher with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't Dokasi. need batteries to play. Phela wena wena. I'm so confident. Ngibona ingcuphane izulazulile. Yeh, awadi nje inkinga. Kwenzekani ngawo? Uthini umfana wangalaba bathi MJ? Uyintoni mfana? Ubhica umfana badala ngokungafoni uyabona Mosa. Njena. Ukududa. Cabanga nje. Ufuna intombazane engaboni njena. Angiyini mina umuhle phela wena Baraba. Ngiyafuna phela kona nami ngiyakufuna nje but ngeke phela ngisebenza wena ukuthi ngumnganani. Ngiyakutshela. Cabanga nje le phela ngabona le yala. Nje. Lalela. Lapho siphethe mina. Thatha. Kuphi Thembi? Yinza amadoda teki ngakutshela mina. Thatha mina kuyise enyangeni. Ufike ngasibanzi. Sibanzi le nyanga yalanza kule nkulu. Wow, lelo phekako Lapha phezulu ngakuthatha mina kuyise kuye sibanzi yebo. Wena nje uma ngana ubheke endlu yebo. Mina sangenda kukhuluma ngana kanye ngizawukhuluma nasibanzi. Yini fakho bethu sase right. Yabona wena, ngilethelwa nguNkulunkulu. Ngishayele namuhla uyangimikisa. Awuphethe nini? Awufuna ubhayizisi. Hayi ungakhathatheki. Hayi, asambe nyana. Relax. Wena Sambe phuma nyana. ngala, phuma ngala. Nansi ekhaya. Hey, kwanza nami. Afikani? Hamba njani? Barabas. Uright wadu hamba njani? Indlala manje. Uyathi mos langikupita lokho sengikupita ukuthi usuthe. Ngikupitela imali. Athi ngibheka lapho ngemali. Eh? Ijaja. Ijaja. Lele tibheke etulu tinike amasense. Ngilalele mina. Ngiyatshela, lalela phela. Emazikazi. Ufika ngasibanzi le nyanga lekhona namanani. Ya. Usho noma singabita mabili na. Wena. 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 Usibanzi. Yebo, kube inyanga mbumbulu. Ayenda yasemfuleni eva musi. Afika ngibita ngemagama akhe, yabona musi. Yebo-ke, ngasiyabona ukuthi unika umuthi lonjani. Eqala-ke, ikhona imovathi le nginayo mina. Sitayifaka ephepheni. Sifike yona hamba geze nayo. Ubani libito lakhe? UDorcas lentombazane. Document. Dorcas. Dorcas. Ufuna lo mfana, manje lo mfana uyambalekela, inentombi leyo. Uthi sewungathatha le mali. Yeke le mfuleni yasasheshelayo. Yebo. Hayi mali leyo. Hayi. Yavakala. Yavakala. Barabas. Mafikani. Salute. Asihlangane masosithe. Noma kanjani. Imali yethu ihlayi. Noma kanjani. Kanjani? Hayi. Semuhle. Muhle. Imfashini. Yebo. Nakathi mafikane lapha. 250. Sikhathi. 2 rand 2 rand. Ha, hayi uvukile. Uvukile. Bosibanthe kunjalo bogoje. Hey! Nanginika lento lathi angisebenze. Hey! Hey! Hayi khona. Hayi khona. Angithwesa uthayela kunomoya. Woo! Hayi khona. Unjalo bogoje. Unjalo bogoje. Unjalo bogogo mkhulu. Kunjalo. Khona umoya ovunguzayo. Khona umoya ovunguzayo. Hey! Hayi khona. Hey! Hayi khona. Hayi khona. Lalela wena. Lalela wena, khona umoya ovunguzayo. Hey! Hey! Siyakhuleka makhosi. Yebo makhosi amakhulu. Hey! Hey! Thokoza. Hey! Hey! Thokozani. Hey! Makhosi. Hayi khona. Hey! Makhosi. Thokozani. Yebo makhosi. Hi, Beka yini lana? Wathi makhosi. Usizo lwakho Thula! Thula khulume mina. makhosi. Hey! Hey! Dokisi, Hawu makhosi, bakithi bakuphumile. Dokisi. Bebakutshela ukuthi ngikhona. Hey! Yini nawe makhosi? Hey! Hey, khulumani ndoda lami. Yini Khulumani nawe ndoda lami. makhosi? Khulumani ndoda lami. Bathini makhosi? Ngike kuwe vele. Ya Dokisi. Ngibona umfana. Makhosi amakhulu. Uyamlandzela ulingisela uJoseph. Ngimthanda kakhulu makhosi angiteni. Uyabaleka. Yini makhosi Wathi ubaba webhantshi mbuyise. umlahla phasi. Mbuyise makhosi. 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 Hey! Hayi khona. Hey, khulumani. Mbuyise makhosi batshele bambuyise. Khulumani gogo mkhulu. Khulumani. Makhosi. Hey! Noma yini makhosi ezilokubuyile makhosi lakini makhosi. Hayi khona. Makhosi. Hey, inkanyiso. Hey. Hayi khona. Hey. Nkosi yami. Hey. Hey. Makhosi. Makhosi amakhulu. Makhosi. Kunjalo, kunjalo mogoje. Kunjalo komdlanyoka. Eish. Ngiside makhosi. Eh. Makhosi. Kunjalo. Kunjalo ntombazana. Thokoza makhosi. Ngiyakunika wasamphushana. Makhosi. Utakuthatha ukuthi kubhowe emantini. Makhosi. Eh uyangiva. Makhosi. Ugeza geza ngako. Makhosi. Njalo uma uvuka ekuseni uyageza geza ngako. Makhosi. Aselangaya bayababona Jesu thayela kunomoya. Eh Nkosi yami kunjalo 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 madoda. Awu madoda. Awu madoda. Eh. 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 Kunjalo madoda. Makhosi amakhulu. Kunjalo madoda. Thokozani man. Makhosi. Kunjalo madoda. Makhosi. Azo. Makhosi. Makhosi. Uyasebenza makhosi. 100%. Awubonga. Makhosi amakhulu. Eh, awupholoti kancane. Makhosi. Wawuvuka ekuseni ugeze amantu kancane uthi go la khathi ndishini. Makhosi. Yageza ngawo. Makhosi. Uyohlala cabanga wena loyo mfana. Makhosi. Ungabuki ngisho emuva. Ngifuna Songaba indlela. Makhosi amakhulu. Oh, thokozani makhosi. Yabo. Hayi khona madoda. Unjalo bomdlanyo. Hayi khona. Hey! Awusuka madoda. Ijaja. Awusasabona mabhalaba. Hey! Hey! Uyisasha madoda. Usaphobota madoda. Hey! Hayi khona. Mhm. Baba. Sasa uthini? Kodwa nephuza nami. Nkosi Barab. Khombe nje wasebenzi. Ayi ngishayile le nto. Shayile. Ayi shayile. Shayile le nto yakho. Wabona wathi Tomile. Bam. Wathi emuva yithi. Hayi, uyabona. Sotawusutha nje. Usaka ugeza ngemuva yithi. Mo. Gema, uphindze lenye phela. Ukhululeke uyageza. Sebenza kahle. Ayibaleki kimi. Ngicabanga. Alright, alright, alright. Yo. Eish, nakusengikholwa. Eh. Lalela, avele emgwaqeni, wavele ezivele. Ndakubona mfambatana. Ngifihle kuphela ngasendlini. Mina safuna kuphandla umsebenzi. Woza lapha. Muhle. Uhlelala le. Athanda athanda ukuqabela la. Loya loya. Loya. Uma ngathini loya. MJ. Bheka mina ngepha. Bheka mina ngepha. Wena wami ngepha wena. Wami ngepha wena. Uthanda ungathandi wena wami wena. Nawungibona ukuthi angibona ngimuhle. Ngithe phela phela umsebenzisi. Wena ngagcina ngithethile. Delela la. Ngeke phela. Namhlanje utobuka mina ngebhanana. Ngapha ngincingana naye ngincingana naye. Ngiyangibona. Namhlanje ngeke ngimncenge. Hawu khululeka shebhuti. Nguwe la toncenga mina. Uma uthi asibanze phela uyasebenza. Kabi kabi nje bamba abantu. Wena he. Sengiyoqala nje mina. Ya ngicela ngikuchomele kuqala. Bese ya ya ngicela ngikuchomele. nje phezu kuyo. Yini kahle kahle akuve amadlebe yakho. Hayi bengisho ukuthi noma ungabuya sixoxa. Lalela. Iyokhona into engixoxa nayo. Mani mani ngongibhalelelani. Nyalo ngangizange ngathi lithayi liyagicika. Nyalo senguwe nyalo wena uncenga mina wena. Manje ngibani othi ngiyakuncenga? Uwe musu uchitha kujika. Uyathi ngifuna ukutshela yini? Ngifuna ukutshela ngikuthanda ngifuna usuka eceleni kwami. Yini inkinga yakhona? Awuve manje yakho into etawenza yini ya? Sitawucabana kwamambela ba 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 ba. Angivane mina ulungisa wena. Mjinguwe lo. Uyekele futhi ukungifonela. Hayi hayi. Udlisa. Ngisiwe. Ngisiwe umnyongo. Suka. Oh, angihambe ngafike bengikhasa. Njalo nje nguwe. Awukahle. Ngiyilanza imali yami. Ngilenza imali yami akakade kahle babelo yami. MJ nakhadini mejerini bhotela hayi shem uyasisloyana I'm sure ngimshaya phansi njengalo. Baby. Kunjani? Ngiyaphila baba kunjani? Ish. Hayi angikho right akusibe isimo esizochazi. Wenzeni ke loyo? Eh, Dibana naye lapha ngasepark. Ngicela ukwenza Ngingamtshela kahle Hayi ngimtshelile ngoba sekuthiwa ama-shift senginawo. Hayi manje sesiphathele something. Oh, ungajahi, ujabule. Mina umuntu otatatelayo. Ah, baby. Kanje. Lalela nje. Bengiserious ngikutshela ukuthi ngikuthanda yabona. Manje sengifuna kuthatha relationship yethu into another level. Wow, baby. Are you serious? Ngiserious. Bangadlali ngami, ngakudlala ngifana njena. Angidlali ngayo. Next time vele utawufika ngiyabona. Kululeka wena. Oh, baby, ngiyavuma. Uyavuma? Ngiyavuma, baby. Ngiyavuma. Ncede! Phum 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 ngifuna imali yami. Eh, akekho. Eh, ubhacela amakilinga kwathi sibanze phuma utivete. Esibanze. Phuma utivete ngifuna imali yami nje nyalo nyalo ngihambela la ngakayitholi. Oh, man, man. Yasemanje bacheri company wena lapha. Wendani? Umqafi. Asisivese. Sibanze ngifuna imali yami. Sibanze ngifuna imali yami. Ngiyashona phi nje kune imali yami Jesu. Angiphili bafana bami ngiyangibona bose njani. Phila babona. Njani? Babesibanze lana inyanga lana leyo sebendelana. Hayi sponsor ucela lethi umuntu ngathi uthi sponsor. Azinyanga. Nje namna unjani nje baba umnyama lo umnyama babalana. Uthethe yonke imali yami ngisiteni kuthiwa kuphi? Usho sibanzi waliqhube. Hayi sponsor ucela lethi indumba yakhe ufuna yakhe. Manje masa ngifuna kuya kuye nyalo. Ngiyamathi sibani. Ngisenikhona ngifuna kuya kuye ngifuna imali yami kuye. Ukhuthuzile. Uthethe yonke imali yami nginethu ukuthi angasebenzi. Angathi noma ngasebenzi noma urongo. Mfana singakhomba nje singahamba. Siseni, kodwa manje nisheshe ukuthi into Futhi into ehlala lana sibanzi induku yakho. Abona sekushuba engithi yekelani umona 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 yekelani umona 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 yekelani umona umona engithi shuba shuba engithi yekelani umona umona. Uncama nesibani. Hayibo, sibanzi nefisha. Sibanzi ngibabelo sakhulile uhlala letulena unema dread kahle lentombi. Dread lona. Hayi akusukile sibanzi. Thina sibanzi sibatile unema dread. Ude lo muntu. Hayi sikile bakuthi imali yakho. Washo nje mina ngeke ukuthi imali leyibeke phansi. Malini? 450 wonke. Ukwenza mina leyo baba bonini. Asimani wena dzaweni umuntu othi wasiwakashana kwenda mkhiba. Uparana lokukhombela umuntu. Yebo. Oh, le mfana yasigebengu sinathanayo le mfana. Baba basigebengu baba. Uyidile mshina wami. Lenzaba leyo nje vele awunayo. Manje baba kuthukubheka nyalo nje. Abakapha mafami kutholakala. Gebengu baraba umuntu yakini. Baraba. Hayi mara sidani loya, isidani baraba. Mina ngakuthatha. Baba nawo. Yebo wena. Kanti uphethe ukuthini la? Uphethe lokho. Uphethe lokho. Ukhuluma lento, ukhuluma lento. Sobemetela ini? Ngangihlele ngamemede bharabi imali yami ihambe yonke. Lucas ngithi mina kuwe hamba kusibanzi ledumo uye kuphi kanini? Wena ungikhombisa kanjalo Landasi, kanti Landasi wakuphi? Indasi kuphi? Landasi emfuleni. Ish, Lucas. Ngithi kuwe hamba kusibanzi edulo. Hayi emfuleni. Khumbula kahle Bharam. Wena uthi ke angite la mfuleni la ngizokhanda umuntu. Ngiyafika mina ngiyamkhanda umuntu vele. Usuthena kusikhoko ngokusilwane. Lucas lento okhuluma ngiyazi. Ngithi mina kuwe uphuma ngala mina uphuma ngala. Jesu imali yami kangaka lehambile. Kusaba wena Bharam hamba ubakusho. Uze bakusho Baraba ubakusho. mnike mani baraba le mali. Baraba. Utshela mnike umngani wakhe vele. Ngiyamkhombisa kahle sibanzi ngesimahliko sonke nenyanga ranza ubedume kakhulu. Wena kuthi uyakhala lapha mani baraba. Baraba nakwazi baraba mnike. Singiyamlalela yabona Lucas mntwanami ngiyakwendele phasi. Yazi kanjani for Asithi Fatiri lona for 200 Bharam 5000 sengiyakupha. Sengimngani wakhe alethele imali yami kanti vele usigebengu lona. Hayi bara hayi mani baraba mnike. Sengiyamina ngathi mina ngiyavela insimbi yami ngabe sengimendile kusona. Lucas mntwanami Messi lala uyekhona kusile kudeni khona mina yabona. Mina lo mntokuwa njengalokhula we-straight uwe Bharam. Kanti ngikuthembile. Mntwanami sithembela khululekile. Yabona wena la Ngikuthembile. lala uyekhona mngani kuwrong akusiko la thina khona. Manje le ngikhathi lapha wakuphi? Mina lohlala emfuleni angimazi ngathi sibanzi lohlala ethule lemkhombeni. Yini mshina lo muntu lamchazako mshina akusuye uthi lo muntu lo wamsita lapha usomadress. Sele sibanzi le madress. Yabona mngani. Kodwa ngibona ukuthi baba. Nangikambe mama abadingeni. Yabona. Mina ngikuthi yakona liqiniso yabona. Angiyazi. Mina ngikukhomba sibanzi. Sibanzi lethu. Nanyalo nje ngamfunela. Sibanzi kakhulu manje. Ngathi nje kube ngaphuma kuwe, kube ngaphuma kuwe nje ngathandazela uNkulunkulu. MJ bengahlaba wami ngimthandazele. Ngikuthemba wena Bharaba ngahamba yolapha imali yami. MJ usengamhlola. Lungisa lenye imali. Ngisafuna ukuthemba wena Bharaba. Ngisafuna wena nje wena kwakho ukuthi ufe. Ngisathembi lokho ngawe yebo mos. Ngoba ngingabuta yini ungasangiphenduli. Ngisho sidibane endleleni sala. Mnike lo Jimmy. Yabo. Mina ngalanga lonke mina ngakho. Ayakwazi. Uyitsese baraba le mali muntu lengayibona nje ekuqaleni bathi bathi baraba. Sawa naye lo muntu nangamali. Thethe le mali. Yebo lalela ukwenza imali leli hlangile. Ngitela Akuna ngeke. Cha ngiyeke. Ngibharaba kunalanga lonke mina. Angiyakwazi. Ilanga elincane lenginalo. Mina ngabona nje ekuqaleni ukuthi alithethi le mali. Wena imali yedwa imali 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 imali. Thatha le mina thatha la mshini. Hayi nana singamkhohlisa kuse baraba soyenda kakhulu mshini. Oh simbi yami. Ngiyakutshela mshayeli. Mina simbi yami ungalahla. Ngiyakuthatha lo mali okay. Namhlanga kimi yabona. Angikwebi lokho mali. Thatha. Iphoze isikhathi. Into my pocket. Ah, njengoba ngimtshela simbi yami. Simbi yami. Wasita washanza. Ngifuna ukutshela phela ukuthi ungaveli emgwaqweni. Untumatha suka la kimnyaka. Sobona into eyisebenzi. Okay, hayi khululeka. Le mova ithi leyifakele lephepheni. Imali. Alright baba. Ethi simtami. Ethi mshini. La ushayisana manje simtami. Ngumuntu owahlala busy manje simtami. Hayi ukuthi mhlawumbe ngiyamchomela yini yabona. La ushayisana simtami. Amagama ami ekugcina mshini athi ukuthi ngingathinda kuwe. Uthini mshini wami? Ningathi yekele into yenu yakho mshini takubophisa. Ngeke ngikuyenge mina mshini. Hamba ufuna umsebenzi mshini. Mshini wami. Indlela lengiyizama manje. Mshini wami yabona impilo mshini wami ayihambi ngendlela efanayo. Unesitifiketi empilweni yakho. Hayi, ayikho lento leyo bharaka. But ke sindeni lento ayikho yini. Ngiyamtshela. Ngifuna ukuthi ngayitshele bese kunyaka nami. Yabona? Sengiyaphi. Number. Alright. You don't wanna dance with me, but babe, that's what I need. Please now, just this once. Dance, babe, dance, babe. MJ, lapho ngiphathele yona. Yo, I'm sure utawujabula. Yo, kodwa phela ngenzele yona. You should make deserve a surprise le. Oh, baby. Ngikondlelela mina, ngitazibona i-surprise yami ngiphathele yona. Yo, akaphapha ngisakhona. Sami sami. Baby. Ngoba ngathi kuyaphuthuma kwentekani. Ngiphuthuma vele kuyo. Engeke ngisakhona kuleli. Angitshela sami. Uyibhale njani imessage? Ngoba ngithole imessage anokuthi ngiphuthuma into kwentekani. Baby. Ngijali lapho, ngine-surprise ngiphathele yona namuhla. Surprise. Surprise, baby. Surprise yami lona. Ajaki. Nawe wangijangana ngelanga ukuthi ngingajaka mina. Yeah. Wena baby, nawe wajaki-ke. Asenjalo. Asengibone ngawe ukuthi yini le lengaka ngiphathele yona. Okay, ngicela ufulathele please. Bese oh. Hayi. Ready? Ready for the surprise? Yes. Surprise! Hayi bo unga Ngasamuwe yona Yebo baby. nayo muntu. Manje awungitshele bosolo ungithelani ukuthi wena nje kahle kahle right uyabona yonke into yakhona nje. Qiniseni lokho baby. Ngiyabona ukuthi ngithanda ngempela yini. Manje awungitshele ke kule test yakho leyo ngiphasile yini. Yes, baby. Like us. Angabe ubona kanje lokho. Sengase umuntu Sengase kufa umuntu Ngenxa yothando Ngeze kukho lula umuntu umthande kutshela ukuthi uthando luphelile kodwa.